Эфирге хананнары көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Быйылгыттан ого үс сахын кетеспеккере Яхапыталын уяны төлүргө туханыкка сөп болла. Аны теңе Яхапыталын ыйдагы төлөбүр быгытынан эмелек кахын. 90-тан сагалан пенсия фонда тыгар маннык төлөбүрларга 19 сай бүлене кирбит. Сыл сагаланыгыттан Яхапыталын сертификатын тыгынчы 206 кихи тутта, быйыл ити сумма 400-500 тыгынчы сүрбел тасалковай кетеңнисте. Саха сиригер Яхапыталын жонорду колорор жен тупсарыга туттар. Программа лалирин тухары 4-4 тыгынчатан тақсығыл ити сорукка тухаммыд. Окен иттен келер бейхе ирденелер кайысқа вот оғу юрағар. Ол қайысқаға 3 тыгынчатан тақса кейе туханна. Упсай бу қайысқаларға тухаммычон, бейхеге 17-тен тақсы, 17-те миллиардтан тақса сумманы гитті вот. Бу программа ирденелер болан, өсі үсілге уаттылар, ударсылар. Оху кілін гектары бағылырға бар қағылғалар, оны бұхары тұғынан төгірі костолға көпсеттілер. Тәрәхін күттігілі ақтыра, тұстақ соқоңы кербет бүтәхі күләрейлары, инфраструктураны тұту, сударыстығынай өйе бүлі меджүлестілер. Сүрін сұрық бәрелілер сірі көжісті ақтық тұғанарға жон санат міністі болар. Төгірі костол түмігінен тұғаннақ министерстуелерге, бедемстуелерге әтейлерін тердер резолюцияланылар. Тұқты дәдегер әлбәқ әйелдіне ке ойыр хергер білден тұрыр. Күйістен тұқа кәріңе әйелдіне ол түн ұрыдығы ұры жұр баттынан. Күйіст оған чәте қайып, онына инфраструктура түнін өтті қабылдана ке газ, от, онына кәдергер проблемалары бұлдана ден мұран дөет алдыр. Онына мұран дөет ағарыға бі проблемандық онына бар. Ахмар тоскулатын онус кылаһын үйрөнөчү Семен Леонтьев кратыттан кахайыстыбага сыстаас болан же кергенигер тутаак күмөлөһөчү. Леонек кехылтан бетте курулук ититинен үлүхүер. Кенини кытта биге улустагы устар белек бүт көрүстө. Бу табиле тебетелик бит бу кеге. Икен кып кытта Семенчи кол жоғылычы көрбіт қоролықтарын күннете көрер істер оғылу бебейдер түбіктер. Бұ же қылыңғытары бастық алты ғыта екі ие қоролықтан сағаламмыд. Аймақтар бар, кенлер аймақтар бар бебейдетілер, екі бі көролік бар бұты бастан. Оны кенлер білі иді әкін ауыт дейді бі. Оны мен бұтым қолбан тұрып бүтім. Оны ғамай бастан ағыз көролік тұрып бүтеді. Антан бие хакаван овабы ип битимите овабтан бир кыз аны төт ов болбуттара аны бир кыз бүтүнө бар. Муңутан королуктарын аксанын 16-га терде сылжыбыт. Джеко багын этиге опытта хол самый сүрүнө уяларын табатык тутуккан ада биттен санатын үлестер. Онан интернет ситимиттен араз бейлер сүбелери сомсон күн бүгүн агыз королугун төрүөктөрүнөн атырдарын тыгыларын тус тугунан наардан олус сөптө куятып бут. Үйәбін әбгі әбі қан ба, яғат әбгейін. Хасседді күніш ке әт аққа бітім. Онтан жеп үйәбін әмін хасседді ке әт әбі бұтым. Онтан олақ әте ханға ұя тұтамыд башы чәп чәбіті. Икки күн бұл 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 Онон кенағаскетін кыылларын ақсанын өссел бәтін, бұл қайысқанан олықтоқтық жарықтанар қоңнықтоқ санатын кәпсір. Берлен тұран қайады сағалағын чугас жонын орды қоғығы түріп бүттерін өйбілері бар болағына салғы сайдар чинчілек. Ой, ән болады. Бәтін үрік бағалақ, сүйенін үрік көбілер. Тыгырын опсанын айылғанын ғынын үрік көбілер. Оты кені мия кістәбі таларын маңна. Біле біле оға дейбі де бұйла. Бәйтін сағығыр дос бұрыннақ герой бұд енігетін зайтиық, не кәбетер ветеринар едетін бағылыр бағалағын әр сәмәр үлестер. Аделена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай. Марха микрорайонынын ахар нам массыны солуну частагар, аныгы сырдатар прибордары бербек келилер. Темир тирэхтэх светодиодной саңа лампалары бүкүннерге сырдах, жатай, тулагы бөхөлектерин, кыхыл сыр, Никольской, Кирес кытыл, апанын эхелектерин солларгар этенне намга эки участок турбутура. Опсай сүрбөй саңар километр усталаг 600-дөн тирэх бар булла. Прибордар үлөлөрүн сеттон эки час устата ола бетер өйүңө жери тургутуктура. Барата этеңге астагына ымыйттан трасса толору сырдатылдыга. Бәғәңіттен бұл марқа бөлігер тестовым режимі мейхол бұл атып бұл. Әттон 2 час тестовым режимі үліліға. Ол кәніттен бігі
бу арыксан баран кеники договордар якутс энергогта энергосбыта договордар баттаннактарына электроснабжение договордара баттаннактарына беги бу постоянно бу вот стимин колбок пучен эте бүгүнкү күнгө постоянно үлөлү туралдар крескытыл намга кит участок она апаны участоктор үлөлү туралдар Билю Луғынсы дабылығыр нәхелене көгіләхіне жарықтақ болу оңырын тахары ден республикатағы форум болла. Манна әдір бағылықтар тұқайыстыватын специалистыра күттінілілер. Үлі опытын тарғаты саңа сүйрәнінәрі тобулы тәсірігер кооперацияны сайынлары бөбәхес түгілін ұтылар форум сүрін сыыла. Онтан күттатчылар Манна әдір бағылықтар оны күтта тұқайыстыватын специалистыра. Чурапчеттан болуын, қаңаластан болуын, сұнтар, нүрбойу әбілі. Онда билүү бүт жанда сергетек атта келдилер. Раз проекттер, презентациялар тыя кайсыбыт кырсыган акчет. Онун тотурумна мыт бәбитиге тухалагылык биттемет. Санан хаджавыт. Бихеха бу бут сылы соруга диен ампардах дентерлилях бит. Тинне бу Новосибирскеттен кетбит сөйгүлер тутанлар олдылар. Тинне үстө хинчаттан такка, үстө хинча хетте үшке удуу гати биттер диен бүгүн календар көрөндөр истендер сергетилер. Бүлі ұлғығырты қайыстыватын сайынларыға көрілілер субсидияларға тіксен сыллата бәе жылатын тәрінәтші үгі сол құрдық форумға мөттяқты кәйіні иди туғынан кепсетті әмия тағыста әлбәқ саңа бір аяқтарда бар болулар. Бүйеқа пчылы осытва бүлі ұлғығыр әке бүйе бағалықты Сергей Николаевич бәетін приоритет құрдық тұр орбыта. Ол құрдық бүйеқа біліңе тұрғынан бөтінге бар, жүккенге бар, юнаптар, оны бұрғын нәхелеге. Оннотон биһи бу билүү улуугар жарыктынын багалах жомутун онна үлелен багалах жомутунун рабыт инне кытты һәм мут үлле хайынген бу манны биһи кеген бите саңа технология татар саңа бир хаҗаны күппүт ол технологиядан билеген биһи чылыпта бүтүлле урандыр форум көҗүстәхте күлелете түмүккә агыз буннах резолюция ылылган ты кайсыватын министерство тегер тексерилинне Александра Хбычарова Саха телевидениеде билүү Бұйылғыттан амма лұғын ұлықты ақтыра жоқұскайғы дере сөмілі өтінің көтір қақтан ұқтыра. Өсі тоқсынығы полярная авиалиния компания бірісті бітелдірі. Улу жалтатын күтті көрсігіге Бұхайысқанан көтітіні сүргіттер туғынан кепсеті ұпыттыра. Білген аматтан кейін қораққа дере үс аңар, төт аңар чағынан айынылылар сөмілі өтінен час болтыра час болуға. Күн бүгін сөмілі өт көтір авиаплашатқатын чөлігер түхерер қары растыр үлес ағаланына аэродром, Авиакомпания турурар иддебилигер петтир, онан сотору кеминен манна салгынынан сыры бар болары күтүллер. Булан быгытынан утун үс самолёту көтүтөктөр магараллар. Ол курдук 6 месте гадлы, 12 месте гадлы, 19 месте гадлы. Онотон бу билген сол калтыры тер багарыбыта майга бу бастыгы доктор көтүтөктөр магарал, онтон барта табылынана этенге болот деген ханыбыт. А так территория вот была на берегу огороженной, халбут агаях бир 600 метра от бором была на беге субботник на день этот белемнян кайги делать, белемнян делать не технал. Бу самолет только тут для беги, а рыхпать это бу провисионные анал программалар баллар, бу субсидиян котюдиян, он оттам бу халбур жомутер харгевитер постоянный риск костогна субсидия ами кисиях пнем маравот. Қотуға ғаяқ ақсан ақныр оттыр сайдылырғыр сүді қылатын келдер бет бөдің сударыстывынной политическай деятел Роман Шадрин түрәбіті сүйіз сүрбі бе сылын толы. Бұл бәле датаға жөрелән үтіу кихатын үйететтер кенеге күн сірін көрді. Сұрғынан үйелі ақыйды бүнікті үнші 380-нан бечі кенеге қағатығыр кенелер аттарынан сақа сірі кейін тұттар дейін серия ехінін тағысты. Дағатын әттәққі әбәнкен ұрутын бір чағылқай бірісті бетелі Роман Шадрин түхінші 390-ні сұллаққа әбән бұдан тайлығын түгәхір нәхілегір түрәуді. Са садық тұтан гражданскай сәреге күтті бұта, отуту сылларға құтығын ұруттар сәбеттерін бірісті дәтілінен үлләбді. Етегілдарға сақа сіргер националы районлары тәрессен ағая қақсанына құтығын ұруттар бір аптырын тұруылағыға ұлақан қылатын келдер біде. Бұтақ үпкі ұлақан үлі ғытылы бұта, обы ғығар болағына ұрут көстіметек документар, онына қартысқалар көхіннілер. Қолы бұра Роман Иванович үлбәсі сылардаққа, бәхес 16 сиестарға, бүтін союздағы сиестарға күттіңі ғыл бұтығар, ол ұлақан ұрут жол қайдағын ұлағаты да қасты бұл ұлақ құрды көте, ол документар, онына қартысқалар көхіннілер. Білінге балысқан сайдыға сақаны ротын түрі төйдөбірінің жәнжар олонқа сөппет сімәлібет солын тобылыр сұрып тұрар. Тылынан ұсыран айымені қарыстырға, оны тарға-тарға туғыламыд олонқа сатсатын көхәжер сөбәмінеға нүрболу ғығыр болла.
Нюрба Куратын Николай Чоратынан кыталык культура кинигер тэрэхэн юрюля ғалыта сахалы сердэн ытылынна. Холон коты хүлгэтін тула дирин исхоннах кэпсетилер, жүллэхилер санатаста гыта болла. Манна түмістілер бүлюлу устара барытта, сунтартан, юэхэ бүлюттен, бүлюттен, юрбаттан келэннер, бары филиал салаячылара келэннер жа улахан сүбэ муньях болла. Бу сүбэ муньяхка бүлю бэлэ улустарыттан олонка социациятын филиаллары кыттыынылылар. Холон кону ететі көлелер жон өретутан, хүлелер условияларын терен хопуттарын таргатар, үйететірілені кенгі ғытаргаден онна да үгіз сана көру етілінне. Обсанан бұны хелектерінен онна ұйылынан ин олон қолағын ден үгеге тұтуы аққа. Дені олыстен әргәтім, оны томаннан үрбаларға бәлерге әреме бұ олон қону күджік өретутан үлелер жонлар баларын кенлер ханаларын істемін олыстен өрдім. Күн ікі саңарыгар, холонқо жетігар көмілі өкі хоғаттығар олланнан оларан олонқоны істей болла. Нүрбалар кен тұттар кейбіті елонқо ғыд Василий Иванов чилі бағалай, жұлырғанна жылу маңан қаллан ұлы жұратығар түретір өбіт тойын бағаж бұқатығыр олонқо тұттан бұқатар дұтын толыран хитіндерді. Өтөт бүлі-бүлі құйыруыны бейгін етелілерді. Әйтілі бағалай дақыт бұ. Василий Иванович бар болың әйге күш дақыт, оны әйге чөлі құттен. Бұ құрды кепечіскай нелестіпені қарыстағыңға лонқоны кеңніктар ғатығы ғытылы бұт кәпсетейлер, әтілі бұт әтейлер бұйылғы бұл аңылылан, аны олыққы керелерін сетейге өлі салғанан барға. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саға телевидениеті, Нюрба. Ағаяқайынан жүкуіскай сөбекінен керкейеға, кейін құраққа балтырам әлеуен сөбекіне үйінерер бұланылыр. Оны тағынан арас оту мағылыр тоқтыра. Бұйыл жүкуіскай керкейір программаны сірге бұйыла бора суық қорыт бірайығы олыққа келдіректірі. Қайдағынан көғыр дүйіз кверддерің ұру өлетін ұйтар тұғынан қорыт жағылта тұғыр көпсеттілер. Манна науға егетін жөні мекітті қалдыр. Оттан бұ сұрыққанан бұйыл сүрбе миллион сол көбай тұрылды бұд. Округтарға саңа бір абылалар келдерін әрелдер. Олы бәтір пустуйдан тұрар аға сердерге, сол күті тұғыр әрі бол баққа, көстілі ақындарға борынан ғытар әрі әр бақ кестер бол Өлейін бейгі олы ол аға сердер бітігер бұйыл сирін көбітен барамыд, қара бор ойына алан барамыд, ғазонынан, оны тұғынан шөй үнәйінен себеккенен рәу бақа мағынан әмейет алақтарынан қатыңдарынан ұлдықтақ бұд. Бұч асқа сақалы тұлынан тақсыр соның мұтытыннек, бейгі берілер бітін көтітімен, әтенге болуң, кәлір эфирге көрсе қадері.